Si, nos tin un bunita plan pa San Nicolas, un master plan pa Cerro Colorado, pa mehora e infrastructura, upgrade henter e area di Baby Beach y Rogers Beach. Ya caba den e proximo simannan trabounan ta bay cuminsa. Pa contesta bo pregunta, recientemente nos a reuni cu un di e doñonan di e edificio y nan a bisa cu despues di hopi aña nan a resolve e diferencianan cu nan tawata tin pa asina por sigui cu e proyecto. Nan tin algun issues cu mester wordo resolvi ainda cu Elmar, p'esey nos a tuma contacto tambe cu mi colega Minister di Energia, señor Glenbert Croes, pa wak con nos por facilita nan cu e issue cu nan tin cu coriente pa cu e edificio, pa wak si di berdad por cumpli cu e deseo pa e edificio bira un hotel manera tabata e intencion hopi aña patras, hopi aña pasa. Si, den Oranjestad bo ta mira esaki a pasa cu algun edificio. Na momento cu nan no tabata wordo usa mas y e doñonan no tabata claim nan mes, gobierno a demolish esakinan. Esaki no ta bay ta e caso na San Nicolas, pero nos tin cu sinta hunto cu e famia pa wak con realistico e plannan aki ta y si berdad nan ta realistico pa nos continua di duna sosten na esaki, facilita nan caminda nan por wordo facilita y si en caso e no ta bay bira realistico, anto ora evalua kico mester pasa cu e edificio aki.